Li avan enn seri de bann mesaz. Et on va ouvrir notre Bible dans le livre de Luc 17, mais seulement suivez-moi. Ce sera une série de bann mesaz, seri de bann mesaz. Mo titre li bann formule de la vie. Ok, en anglais, formula of life. Frer, ki ete sa, formule de la vie? Se bann kiksoz ki nou pou aprann semenn apre semenn pou nou amenn enn lavi de sikse avek Die. Frer, eski ena enn formil? Formil la, li pa pou sort andeor ke dedan. Nou pou retourn a la baz. Nou pou rant dan bann profonder, nou pou al konpran ki ena bann sertenn kiksoz, kan nou pou met li an aplikasion, li pou amenn le sikse dan mo lavi. Nou tou dir sikse. Sikse pa vinn koumsa mem sa. Le sikse vini, fode mo batir, mo fer bann sertenn kiksoz pou mo ena le sikse. Le sikse, se enn kiksoz ke Die finn dir. Le livre de Jérémie 29:11. Oh, mo ena bann proze de boner pou twa, non de maler, pou donn twa enn lavenir ek enn lesperans. An angle, I will give you success, mo pou donn twa sikse. Me ena bann sertenn kiksoz ki nou pou aprann semenn apre semenn, selon Die, li dir, seki direksion ki Bondie dir. Li konn lefitir, li konn tou kiksoz, me zordi nou pou aprann enn zafer. E le dezir de mo leker, se kan nou pou aprann li, nou tou dir, met li an pratik. Pli nou pou met li an pratik, nou pou batir lakaz la, e enn zour kan zot pou get deryer, zot pou dir zot mem, mo ena enn lavi de sikse. E seki nou pou aprann, li pa zis spiritiel, me osi zot kapav met li an aplikasion dan zot lavi de toulezour. Dan zot lavi de zot travay, dan zot lavi otour de zot. E zordi, on va commencer, on va lire dans le livre de Luc, chapitre 17, le verset 11. Get to kamarad, dir li formil. Ki ete sa formil? Mo fer enn tipe de chimi. Formil, se bann kiksoz ki mo azout bann sertenn zafer pou mo kapav gagn enn eleman. Mo kapav gagn kiksoz ki pou servi e enn kiksoz ki fode mo azout de trwa ti zafer pou mo gagn li. Bann-la dir koumsa ena enn formil mazik. Pou mwa, formil mazik pa existe, me formil de Labib, sa li existe. Amen. Mo apel li formil biblik. Nou dir formil biblik. Amen. Se pa enn kiksoz nouvo pou zot. On va lire la parole de Dieu et puis on va rendre grâce à Dieu. Le livre de Luc 17, le verset 11. Kan zot gagn li, zot dir mwa enn gro amen. Mo dir enn gro amen. Jésus, se rendant à Jérusalem, passait entre la Samarie et la Galilée. Comme il entrait dans un village, 10 lépreux vinrent à sa rencontre. Se tenant à distance, ils élevèrent leur voix et dirent : « Jésus, Maître, aie pitié de nous. » Dès qu'il les eut vus, il leur dit : « Allez vous montrer au sacrificateur. » Et pendant qu'ils y allaient, il arriva qu'ils furent guéris. L'un d'eux, se voyant guéri, revint sur ses pas, glorifiant Dieu à haute voix. Il tomba sur sa face aux pieds de Jésus, il rendit grâce. C'était un Samaritain. Nou tou dir, c'était un Samaritain. Jésus, prenant la parole, dit : « Les 10 ne sont-ils pas été guéris ? Et les neuf autres, où sont-ils ? Ne s'est-il trouvé que cet étranger pour revenir et donner gloire à Dieu ? » Puis il dit : « Lève-toi, va, ta foi t'a sauvé. » N'est-il trouvé que cet étranger pour revenir et donner gloire à Dieu ? Nou dir Die mersi ce matin pou so parol. Papa, mo vinn devan twa dan le nom de Jésus-Christ. Per, mo imilie mwa devan twa, Segner. Lord, to kapav servi set parol, bann kikenn ki pe bizin enn repons. Lord, I'm nothing. Mo le vinn enn instriman dan to lame. E azordi, mo remet tou kiksoz devan twa. Ed mwa. Mo kouver sa latmosfer la, Papa, par disan de Jésus-Christ. Mo kouver bann lam, bann leker, bann panse. E zordi, mo demann twa, Segner Die, ki bann panse li renouvle an twa. Dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth, mo loue to sin nom, Papa, e mo dir twa mersi Mersi, Holy Spirit. Holy Spirit of God, fall fresh on us. I pray ki to retir enn leker de pier, to donn enn leker de ser pou nou resevwar se swar, dan le nom de Jésus-Christ. E mo deklare ki lavi de sa pep la pa pou parey. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Mersi, Per. E nou tou nou dir, Amen. Mo kontan fer li, mo pou pran kelke segonn, kelke minit de le fer. Mo priye pou zot, met lame lor zot leker. Zot kone zot ena enn gran valer pou Bondie. Amen. Zot ena enn bien gran valer pou Bondie. Zame zot bliye sa. Papa, dan le nom de Jésus-Christ, mo vinn devan twa. Segner, mo met sa pep la devan twa, Papa. Se enn pep ki ena enn gran valer devan twa. E azordi, le dezir de mo leker ki mo priye pou zot, beni zot dan zot sirkonstans, zot sitiasion, pourvwar zot bezwin, kouver zot, protez zot. I plead the blood of Jesus Christ. Restore bann leker, bann fwaye, bann zanfan, Papa. Seki finn priye pou resevwar kiksoz, God, give them in abundance. You are the God of miracles. To pou ouver lekliz desiel, kot la, Segner, to laglwar li pou desann. Dan le nom de Jésus-Christ, beni zot, Segner, seki malad, pa pou ena okenn maladi, kar to finn dir, se par les meurtrissures de Jésus-Christ ki zot fini gagn lagerizon. Lord, mo ordain your anointing, your power, your presence in their life, in the name of Jesus Christ. E nou tou nou dir, tous to vwazin, dir li, vwazin, ekout laparol. Pa distre, me met an pratik. Kourt kiksoz, kourt elaborasion, e zot pou trouve ke sur le gros thème de les formules de la vie sak semenn, zot pou aprann enn kiksoz ki pou ed zot pou zot grandi avek Die. Zordi, enn ti moman, mo pou donn le sous-titre de seki mo ena pou dir, me mo rakont zot enn listwar, enn listwar ki nou tou nou kone, ti ena 10 lepre. E sa 10 lepre la, parmi bann la, e zot ti pe, pou mo kapav explik sa, sa bann lepre, zot pa ti gagn drwa koste avek lafoul. Zot ti bizin tenir alekar, e ena boukou parmi zot, zot ti bizin res lor bann montagn. Pena drwa, parski se enn maladi otman kontaziez. Kouma li tous avek ou, ou osi ou kapav et kontamine. Bann la finn get Zezi Kri de lwin, zot oze vini, vinn inpe pre kot Zezi pe pase, parski Zezi pe sorti de la Samari e pe al ver la Galile. Mintnan, tou bann kiksoz ki zot pou trouve, li pou resanble nou lavi. Bann la finn tenir dan enn kwin, zot pe kriye, zot pe dir Zezi, geri zot. E kan Zezi finn trouv zot, Zezi inn dir zot koumsela, ale, al montre zot o sakrifikater. An rout, kan zot pe ale, zot finn geri. Li parey kouma nou. Regard set elaborasion. Bann la pa'nn kapav tous Zezi Kri akoz de zot linpirte. Boukou parmi nou, nou pa'nn kapav trouv Zezi Kri. Li reprezant nou lavi lor later. Me selman, nou kriy ver li, li tann nou. Kan nou kriy ver li, li tann nou. Bondie, mo kapav dir zot enn zafer, Die zame pou detourn de zot, de so zorey zot kri. Se enn zafer ki mo pou toultan dir zot sa. Kan to kriy ver li, toultan li pou tande. E zame li pou repous twa. To kapav repous twa par tomem, me li non. Li pou toultan akeyir, li pou toultan la. E li pou toultan ouver so lebra kan to pe kriy ver li. Mwa, dan zot plas, mo dir, Segner, mo kriy ver twa. Kriy ver li, wi, kriy ver li. Ariv enn sertenn moman, li resanble nou lavi. Kriy ver li, li pa'nn deplase, me li donn so parol. Li dir, ale, al montre zot a bann sakrifikater. Kan bann la finn ale, lor sime zot geri. E enn fwa, kan nou pran laparol, nou resevwar kiksoz pase. Li reprezant nou lavi, se enn elaborasion kler. Pa'nn touse, donn so parol, geri. Li reprezant nou tou ki la. Frer, zame mo'nn trouv Zezi Kri, zame mo'nn tous li, si mo ti kontan, mo kapav tous li. Si Die permet mo, bien rar bann kikenn gagn bann vizion, bann rev, Die montre, touse, gagn bann kiksoz spiritiel. Me selman, mo anvi dir zot enn zafer, frer, mo anvi gagn li. Me mo donn twa enn kiksoz. Zezi ti dir a Toma, to'nn trouve, to'nn krwar. Me ere selwi ki pa'nn trouve, me li krwar. Kan Zezi dir ere la, vremem ere sa. Ere le mizerikordie. Ere seki ena enn leker pir, zot pou trouv Bondie. Kan sak fwa Die dir twa ere, ena enn kiksoz ki pase. ena enn benediksion ki swiv. E se enn benediksion ki swiv e desann di siel. Heureux serez-vous kan zot pou et persekite akoz de mon nom. Zot kone poukwa? Parski kan to pou rant dan lesiel, sa benediksion ki to pou gagne akoz to persekision la, personn pa pou. Pou mwa, mo kapav krwar. Se enn lot grad de bann dimoun. Bann dimoun ki aksepte Zezi Kris, inn gagn kout bal. Zot mor, zot aksepte Zezi Kris. Zot pou et konsidere ki vremem apar dan lesiel. Mwa, mo krwar. Mwa, mo krwar sa, mwa. Parski zot aksepte mor pou kontan enn kikenn ki apel Zezi Kris. E se enn kiksoz ki pa done a tou lemonn, sa. Mo vinn lor seki mo ena pou dir. Mintnan, ariv enn serten moman, sa nef la, ti ena 10 lepre, zot tou le 10 finn geri. Kler, Labib dir twa kler. Kan tou le 10 finn geri, pe mars ansam, mo kapav trouv listwar koumsa, tou pe mars ansam, tou pe kontan, tou pe dir, "Waw, siper, e, nou geri, ta, nou geri, waw, waw," tou. Tou inn gagn benediksion. Tou inn beni, tou inn resevwar kiksoz. Me ena enn sel zafer ki fer mwa boukou per. Ti ena enn Samariten ladan. E sa Samariten la, li'nn retourne. E tann mwa bien, mo pou koz enn kiksoz avek zot. Mo kapav pran li dan enn kontex. Tou ti kretien, me enn ladan, li ti enn kikenn ki li fek konverti. Swa li pa konn Bondie. Me tann mwa bien, tou finn geri, tou finn ale geri, enn sel li'nn retourne. Kan li'nn retourne, li dir, "Segner, mersi seki to finn fer pou mwa." Le sous-titre d'aujourd'hui, c'est, depi gramatin, tou dimoun pe dir sa, pe ale. Mo tann enn sel mo dan mo zorey, zot pa pe tann li, mwa mo pe tann li. E li pe konfirm seki nou ena pou dir. La reconnaissance. Zot kone finn ekrir enn kiksoz, tann mwa bien, mo explik sa bout la bien, pa rat sa bout la. Sa bann la finn telman abitie avek Zezi Kris, parski Zezi Kris pa finn et rantre dan la Samari, parski sel plas kot Zezi Kris inn kapav rantre dan la Samari, sete zis enn pwi. Li partaz laparol, bann la finn vinn get li. Ariv enn zour kot li pe redesann pou rant dan la Samari, bann la pous li. Lerla enn ete Zan e so frer Zak, kot la bann la dir, "Segner, ti pou fer dife desann pou kapav bril zot." Zezi dir zot, "Mwa, zot pa kone de ki lespri zot anime." Sa enn dimoun ki laba la, zot finn vini, se sa mem dimoun la finn dir, "Segner, mersi seki to'nn fer pou mwa." La rekonesans, nou, antan kretien ki nou telman abitie avek Zezi Kris, toulezour loue, toulezour adore, sa kantite kiksoz Bondie donn twa toulezour la, nou rat enn zafer. E get ki fer mwa gagn per. Sa verse la fer mwa gagn pli per ki le liv de l'Apocalypse. Les derniers seront les premiers, parski mwa, mo dernie, mwa, non. Mo konn Bondie bien lontan. Mo redir. Seki pa pe konpran, mo pou redir. Tou bann ansien, tann mwa. Mo osi mo ansam avek zot. Les derniers seront les premiers. Kifer? Enn lexanp ladan, tou seki to mem dir rekonesans. Nou dir rekonesans. 10 panse ki se 10, zot gagn gerizon, nef ladan panse ki zot merit. Oh my heavens! Get ki pou arive la, tann mwa bien. 10 ladan, tou inn geri, enn sel ki enn Samariten. Toultan soulign tou parol ki Zezi Kris dir. Amen, amen, amen. Enn ladan, enn Samariten, Zezi dir li, "Mwa, dan tou sa 10 la, bizin ena enn dimoun ki andeor, bizin vinn remersie mwa." Frer, me li ti inn geri. Non! Zezi dir li, "Va Ta foi t'a sauvé. Manninn gagn gerizon, me so gerizon finn ankre li. To kapav gagn benediksion, dan 2 an li anvole. Frer, mo extra kontan, frer. Bondie inn donn mwa enn loto. Kontan. Apre sa mem loto fer twa pa vinn legliz. Kontan. Die konn done. Me tandi ki sa kikenn ki Die donn li enn loto la, toulezour li dan legliz, toulezour li dir, "Segner, mersi, mersi, mersi." Pa enn loto to pou gagn beta. Avion osi to pou gagn taler la. Rekonesans. Nou dir formil. Enn sekre. Enn formil, enn formil zordi. Enn formil zordi. Rekonesans. Boukou dimoun pena sa. Mo redir, dan sa 10 la, they take God for granted. Zot finn pran Bondie, kouma dir, "To'nn geri mwa, se to devwar, to bizin geri mwa parski to parol." Wi, li geri kan to aplik laparol, wi. Me eski to ena enn leker? Ki pou konn dir li, "Segner, malgre to pa donn mwa isi nanye, premie dimoun pou trouv a to laport, se mwa. Parski mo pa kontan nothing else." Sa sante la, mo kontan sa sante parski li enn parol ki mo extra kontan ladan. Li dir koumsa la, "I'm not here for blessing, because Jesus, you don't owe me anything." Mo pa la pou benediksion, parski to pa dwa mwa kiksoz, twa. Seki interes mwa, se twa. Enn fwa, ti ena enn kikenn ti anvi toultan ena boukou larzan. Li'nn ale, li'nn al resi gagn maryaz avek enn bizoutie. Bizoutie la, toulezour, tanto form enn lor, li'nn ranpli so lame ek lor, partou lor, lor partou, telman ena lor, li vinn lour ek lor. Enn zour, bizoutie la aret fer lor. Okontrer, kan li pe dormi, li tir-tir lor li. Li'nn koumans ankoler e li dir bizoutie la kouma kikenn ki li kontan pou li marye, "Me mo ti kontan ena kas." Bizoutie la, ou kone ki reponn li? Li dir, "To'nn marye ek mo lor, swa to'nn marye ar mwa?" Amen. Tou seki dir, konn Zezi. Amen. Si to konn Zezi, se pa benediksion pou fer twa gagn lesiel, hein? Oh my heavens. Se pa benediksion pou fer twa gagn lesiel. Se Zezi. Si to kros, kros Zezi. Amen. May Zezi. Si to ena Zezi, to ena tou. Amen. Ena enn sante ki dir, "Pourquoi chercher le bonheur dans ce monde qui passe?" Tou pou pase, me si ena Zezi, to tini. Mintnan sa nef la disparet lor mwa, zot. Enn la vini dir, "Segner, mo remersie twa." Zezi poz enn kestion, "Be bann la kot ete?" Ena enn kiksoz ki apel pa dir res trankil, me fer enn repros. E Zezi dir koumsa la, atann mwa bien, c'est le principe des cieux. Li pou donn twa li. Me li dir koumsa, si to ont de mwa lor later, mo pou ont de twa devan mon Per e se zanz. Onte lor later, konpran formil la, la. To ont mwa, pa gagn traka twa. Me lao, mwa osi mo pou ont de twa. Rekonesans. Li retourne, li dir Bondie mersi. Mintnan, nou pe dir sikse. Pou ena enn lavi de sikse, pou ena enn lavi kot to kapav arive vremem dan to lavi, premie kiksoz ki to pou aprann zordi, to bizin ena rekonesans. Frer, me kouma pou fer sa? Get to kamarad, dir li, kouma pou fer sa? Dir li selman aprann sa. Zot kone, ena defwa bann dimoun, tann mwa bien, to remarke ki to, kouma mo kapav dir sa, enn lazorz. Zot konn enn lazorz? Se enn kiksoz ki teste bann zafer. Kouma pou teste twa dan to lavi si to ena rekonesans? Premierman, get tomem anver kiksoz dan to lavi. Eski to ena rekonesans? Bondie pa'nn fer nanye pou mwa. To'nn leve gramatin selman. Ayo, mo ti kontan ena manz enn bon manze lotel. To ena manze dan to lakaz. Personn pa'nn kontan mwa, me selman to'nn marye, Bondie inn amenn kikenn dan to kote. Ayo, mo pe gagn fre, me selman to ena linz. To ena enn twa. Malgre kouma li ete, to ena li. Al regard dan Gaza ki pe deroule, pe lev latet, pa pe trouv twa, pena, tou inn ekroule. Anvoy lizie la. Bann la vinn fer enn fet zour konze piblik, tou dimoun lor sime pe danse. Enn sel kou tou kraze partou. Nou tou dir rekonesans. Dir mo pou aprann konpran rekonesans. Rekonesans, se pa enn kiksoz ki mo gagne, sa pa vann dan bazar. Swa mo pou inpoz lame ou, rekonesans ki mo ena dan mo lavi, ou osi pou gagn li. Li pa transmet, ou pa vann dan bazar, me se ou bizin kiltiv li. Mo dir kiltive. Bizin aprann fer li. Me samem ki pou montre zot azordi kouma pe bizin fer pou aprann pou fer sa. Ki pe bizin fer pou kapav ena rekonesans. Lapremier kiksoz, tous enn kikenn akote, dir li, ki pe bizin fer. Mo anvi sa rant dan zot leker, parski apartir azordi, seki Die pe anvi, se enn pep ki rekonesan. Rekonesans koumans par bann ti kiksoz. Rekonesans koumans par bann ti kiksoz. Segner, mo kone to kontan mwa, Segner, fode to fer mwa parti, mwa Dubai. Segner, mo kone to kontan mwa, fode to donn mwa enn gran lakaz, enn gran kiksoz. Segner, to donn mwa gran, gran, tou zafer gran. Se laser, se de soz de laser. Nou ena defwa, nou bizin konn kontrol li, amenn li an kontrol. Lape ki to ena, to kare. Nou telman rod gran kiksoz ki nou bliye kiksoz ki Bondie fer pou nou toulezour. Mo pran enn lexanp. Al dan enn klinik, al gete enn boutey loksizenn ki met ek enn dimoun ki malad, konbien? Si mo anvi donn zot zot pri, par zour, li pa pou depas anba 50 000 roupi. E la, to loksizenn la, li gratis, pe donn twa, to pe respire. Se zis laplas ki to pa pe realize. Ayo, mo latet fer mal, mo lipie fer mal. Tanto la, taler, al rann enn vizit dan lopital. Ou pou santi ou ere d'etre la, malgre sa bann sirkonstans la lot kote laba. Rekonesans. Pa tou, mo souligne li, mo souligne li, pa tou kretien ki ena rekonesans. Zot deklar ena rekonesans. Parski larekonesans, se enn kiltir ki dan twa. To kone kan to pou kone to pou rekonesan, malgre de o, de ba, to pou dan lipie Bondie. Parski Segner, kot mo ti ete, ki mo'nn kapav fer, me donn toultan. Mo rekonesan. Rekonesans, se enn kiksoz ki mo apel remersie Bondie. E li pa done a tou lemond. Mo kapav dir li, mo poz li lor enn soz matematik. Li enn ratio. Zot kone ki sa dir ratio? 1 is to 2, 2 is to 3. Ok? In all. 1 is to 2 in all. In all, ti ena 10. 10 inn geri, tou le 10 inn geri. Probabilite geri, inn geri, tou dimoun inn geri. Me dan 10 la, nef pa'nn finn rekonesan. Enn inn rekonesan. Dan le kor de Kris, pa tou ki rekonesan. Koumans ena rekonesans pou ti kiksoz. Frer, me ki mo pe bizin fer pou mo rekonesan? Thank you, Holy Spirit of God. Dan zot fwaye, zot pa'nn konn valer sa dimoun akote de ou la, parski ou mank de... Kan fer fre, lerla ou konn so valer. Kan enn zour, get lot fwa la, mo dir zot fran. Li sinp. Ce n'est que deux jours, nou rant dan lamezon, nou telman abitie kiksoz, tou zafer nou gagn a nou lez, mo ouver delo, pa ni nanye ba. Ouver robine, ki to rant li pa ni nanye ba. Nou aprann enn ti bout zafer. Pena delo, nou abitie ena delo. Dan gro freser, desann anba, ena enn robine pli anba, ouver li, la pe gagn ti delo. Lev sero. Vini garson, nou ale desann, enn ti zom twa, vini. Garson bizin aprann sa. Vini leve, nou ale. Enn, de, trwa, kat, fini met lao, aswar, pe per pou servi dilo la. Lontan, nek ouver robine, les li koule, les li, les li. Me kan li sorti, lerla to konn so valer. Die osi parey. Telman de gras, telman donn twa, donn twa, donn twa. Mo leve gramatin, ah, Segner, mo pe vinn legliz. Waw, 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 waw. Telman pe done, pa anvi vinn legliz. Ou deza tande sa? Die inn vinn enn louder. Pa anvi, telman Bondie pe beni, pa anvi vinn legliz. Pa anvi fer sa. Telman Die pe beni dan travay, priye inn bliye. Telman Die pe beni, lame pe lour pou met enn son pou kapav tann inpe louanz, adorasion. Rekonesans. E zordi, mo poz zot tou enn kestion, ikonpri mwa. Zot pa panse kan mo prese, mo pa koz. Mo koz pou mwa isi, mo pa gagn traka. Mo koz enn zafer avek zot, eski to form parti de sa enn la? Et il est écrit, il y en a beaucoup. Ale dir, fini ekrir tousala. Fini ekrir, ha. Toultan mo ti kone fini ekrir boukou kiksoz. Zezi dir koumsa, kan zot pou la, kan de ou trwa rasanble an mo nom, mo pou la omilie de zot. Li kone pou ena boukou pa pou vini. Fini kone li. Sinon, ti dir kan 10 ou 20 sont rassemblés, mo pou la, li fini konn boukou kiksoz an avans, li. Il est Dieu. Il est Dieu. Eski kan mo pou retourne, mo pou trouv ena lafwa lor later? Li kone. Li kone. Comme c'était au temps de Noé, ainsi sera avant la venue de Christ. Les gens, nana, bwar, marye, marye zot zanfan, ziska enn zour laport ferme. Segner, tro tar. Tou fini ekrir, tou. Tou fini ekrir. Li dir kouma de, me sa nef la kote, kot zot? Li dir, Dieu parlant, disant, pa pran okenn so bann mo pou rien. Mo kontan, non, mo Labib ekrir, wi, mo Labib ekrir an rouz. Toutes les paroles de Jésus-Christ parlent en rouge. Ena bann Labib angle, bann Labib franse. Met latansion lor la. Nou tou dir rekonesans. Je termine. Kouma mo kapav batir enn lavi de rekonesans? To madam dan to lakaz kwi manze sa kantite la, fer sa kantite kiksoz la, aste enn ti kado, aste enn ti sokola, donn li. Misie la pe fer tel zafer, pe travay lanwit lizour, pe rinte. Kan li sort travay, dan plas fer enn palab, dir li kiksoz, les li rantre, donn li enn ti dite. Rekonesans. Mo madam toultan dir mwa enn zafer. Li dir nou paran la, pa toultan zot pou la. Me tank bann la la, rekonet ki zot la. Amen. Bann zanfan. Kontan zot paran. Rekonesan. Ena zanfan finn ne dan bann orfelina. Mo ti al rann vizit dan orfelina. Anfin, sete legliz, mo pa bien rapel legliz. Rantre, sa zour la, li pou pas dan kwin enn bout. Mo trouv enn madam, li vini, mo trouv mwa, li kasiet so figir. Bon, nou pe okipe, mo pa vey zafer dimoun, mwa. Me mo lizie finn fer so travay. Mo nek pase, mo nek trouve, li pe pans so zanfan pe vinn kite. Mo pa konn sa, mo pena drwa ziz, mo pa enn ziz, mwa. Mo pe koz de fe. To ne dan enn fami, konn valer la. To ne dan enn fami, konn valer la. Konn valer la ki mama la pe prepar sa dipin la. Toulezour, ena zanfan pa gagne. Kan li koup sa dipin, li met sa manze la ladan, ki ke se swa ki ena pilchard, swa bred, swa soya, swa ninport ki zafer, manze. Amen. Pa nek rod poul. To pou manz poul, apre to gagn kolesterol. Rekonesan. Rekonesan pou to bann frer, pou to bann ser. Rekonesan. Ah, mo pa ti anvi dir, thank you, Holy Spirit, to ena enn paster isi. Amen, amen, amen. Pran twa swin, get twa, pran twa swin, fer twa, kan to pe priye gramatin, met to, Segner, mersi. Amen, amen. Mwa, non, mwa, to pe panse mo parfe. Je suis pas parfait. Ena enn sel kikenn ki parfe, mo o e kler e for de le dir, c'est mon Seigneur Jésus-Christ, il est parfait. Zot pre pou kontan zot paster mem ek defo? Sa zot pe atann laperfeksion. Pa pre, non, mo koko. Amen, amen. Pa met zot konfians lor lom. Amen. Konfians lor Bondie. E remersie Bondie, ena kikenn ki met la pe get zot. Amen. Bon, mo pe koz pou mwa. Malgre mo pe koz pou mwa, me sete Amen, amen, amen. C'était pas mon intention de le faire. Mersi. Zot la mem. Amen. Rekonesan. Rekonesan, Bondie donn zot enn plas. Amen. Li donn zot enn kado. Zot panse, mo pa propriyeter, non, mwa. Pou zot sa. Amen. Li ranze pou zot, pran li swin, gete. Amen. Res dan linite, dan lamour. Amen. Rekonesan to ena enn ser, mem li la, li pe manz to lavi, dir Bondie mersi, li pe manz to lavi. Amen, amen. Kan enn zour li pou aret manz to lavi, to pou dir, kifer li pa pe kontign manz? Parski to ena abitie, li pe manz to lavi. Rekonesan, Segner, mersi pou sa ser, sa frer ki manz mo lavi la. Mo'nn ariv dan enn matirite. Ke kan li pe manz mo lavi, mo pran li kouma enn plezir. My heavens. Mo kapav kontigne? Ok. We close here. Ki mo pe bizin fer pou mo kapav et rekonesan? Le fonctionnement de sa formule la, pou mo kapav rekonesan. Mo pa kapav rekonesan anver kontroler, sofer, rekonesan anver mo zanfan, ma fam, si mo pa premierman rekonesan anver Bondie. Sa enn formil la pa mars bien la. Di moman mo opte pou et rekonesan anver Bondie, tou kiksoz rant dan so plas. Lerla kan mo rant dan travay, mo trouv enn kikenn ki pa kontan mwa manz mo lavi, mo get li. Mo telman kontan Bondie, kan mo get li, mo dir li, "E mersi to pe manz mo lavi, parski se twa ki pe fer mwa mo zenou toulezour pou priye." Mo trouv li dan enn lot lang. Zot la mem? Rekonesan pou sa vwazin ki manz to lavi la toulezour. Li pran to salte, li vini, vinn zet kot twa. Rekonesan, rekonesan, se limem ki fer to aranz sa miray la. Sinon to pa ti pou aranz miray la, twa. E pa zis ranze. To monte enn oter kot to pa trouv lot kote. Me si pa ti ena sa, to pa ti pou mont miray la. To ti pou les baraz banbou, hein. So lisien travers dan baraz banbou, vinn kot twa. La, li pa pou vini parski to rekonesan. Malgre to enn manzer lavi, mo remersie twa. Nou ouver nou Labib, mo terminn sur cela. Proverb 3, verse 5. Dir mo pou aprann sa. Met nou debout touzour. Je vais terminer sur cela. Proverb 3, verse 5. Nou dir rekonesans. I'm holding to it, I'm closing on it. Rekonesans Die donn twa enn travay. Rekonesans Die donn twa enn bonn sante. Rekonesans Die avek twa. Rekonesans seki Die pe fer ankor dan to lavi. Rekonesans ki Die donn twa enn zanfan. Rekonesans. Wow. Dir mo pou lir sa mem verse la dan enn lot fason. Amen. Le verse 5, 3, 5. Zot gagn li? Kan zot gagn li, zot dir mwa amen. Confie-toi en l'Éternel de tout ton, et pa apiy lor to sazes. Get mwa, get mwa, get mwa. Reconnais-le dans toutes tes voies. Zot dakor avek mwa? Rekonet. Le mot reconnaître vient du mot reconnaissance-le dans toutes tes voies. Savedir kan to ena rekonesans dan Bondie, get mwa, get mwa, get mwa. To lavi, to lavi dan so lame. To lavi dan so lame, li tini twa. Tou kiksoz ki ariv twa, kan to dir li, Segner, mo rekonet, malgre sa koumsa, me mo rekonet li koumsa. Malgre bann sirkonstans, li pou pran, parski to lavi dan so lame, li pou kelkepar sanz tou sela dan to lavantaz. Amen. Certes, toutes choses concourent au bien de ceux qui aiment Dieu. Zot la mem? Sa pa trouv dan Labib sa, me mo anvi dir zot li, li enn parol for, ha. Ok, li pa biblik, me selman enn partaz. Get ki li dir. Tou kiksoz ki pa touy twa, pran twa for. Dir mo for, mwa. Rekonet li dan tou to sime, rekonet li, rekonet li dan tou seki to pe fer. Kan to rekonet, to ena rekonesans pou li, lerla li pas so bouldozer divan twa. Oh my heavens! Get ki li dir. Reconnais-le dans toutes tes voies, il aplanira tes sentiers. Si mo pena rekonesans, samem ki mo ena montagn lor mo sime. Amen. Samem ki ena montagn lor mo sime. Kan mo pena rekonesans, li pa pou aplani tes voies, tes sentiers. Dimoman mo ena rekonesans, Segner, mo vinn ver twa. Get ki li dir a sa lepre la. Va, ta foi t'a sauvé. Me 10, zot lafwa pa'nn sov zot. Parski so benediksion finn ankre. Zot bizin trouv enn bouldozer pase, li pran sa sime la, li kraz li. Kan li kraz li, zot kone sa se bouldozer, zot kone, hein? Masinn ki roule, kraz, kraz, kraz koltar, le sime, gro larou feray la, boudou, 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 zot kone ki sa? Wi, li kraze, kan li pase, li fer tata, kadam, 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 kadam. Li kraze, kan li kraze, koltar la ki ti ron, ron, li vinn pla. Parski koltar la inn rant dan, koltar la inn rant dan later, parski li aplani li, li vinn solid. To benediksion vinn solid. Lezot pou gagn benediksion 5 an apre disparet. Me twa, to benediksion pou sibsiste, parski to rekonesan. Rekonet. Rekonet. Mwa, mo trouv bann kikenn ki Die geri zot di kanser. Toulezour dan legliz, pe glorifie Bondie, glorifie. To pa pou ena kanser ankor, parski to bouldozer la inn pase. Rekonet. Li pou aplani tes voies, tes sentiers. Rekonet. Zot la mem? Nou pou rekonet li, zordi, le mizisien. Galoupe, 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 galoupe. Mo dir galoupe? Vremem, mo le trouv zot galoupe. Galoupe, galoupe, mizisien, galoupe. Mo panse zot kone ki sante nou pou sante. Zot la mem? On va chanter ce chant de tous nos cœurs. Écoute-moi bien, peuple de Dieu. Apartir zordi, rekonet seki Bondie fer. Met tou kiksoz de kote. Donn li, nou to dir priorite. Zot kone, ena defwa, dir mwa, frer Vin, kifer ou move, ou sever koumsa? Ena bann prinsip ki ou pa kapav bypass. Amen. Ena bann prinsip ki ou bizin mete. Amen. Ou oblize mete. Dan langaz kreol, se obligatwarman. Ou oblize enbom leritaz mwa. Ou oblize met li. Kouma ena bann fondman, ou ladim, ou lofrand, le pardon, tousala bann fondman, bann stratem ki bizin met dibout. Rekonesans, se enn kiksoz ki bizin met dibout sa. Malgre sirkonstans, Segner, mo dan to lipie, nou tou dan lipie. Amen. Amen. Nou dir Die mersi. Ce soir, ce soir, mo kouma telman prese, mo panse inn ariv aswar. Ce matin, nou dir Die mersi. Nou dir Die rekonesans. E zordi, nou pou glorifie Die, nou dir, Segner, ekout mwa. Kan laparol de Die li prese, bizin kouraz pou fer fas. Se enn kiksoz bizin kouraz. Ti ariv enn ler, Zezi ti dir bann-la koumsa, "Celui qui mange de mo laser pou ena par avek mwa, celui qui boit de mo disan." Regard Labib ki dir, boukou finn kit li, finn ale. Lerla li get bann disip, li dir, "Mwa, be zot, zot pa kite." Li dir, "Segner, be ki nou ena apar twa, Segner, to mem to laparol de lavi. Nous avons cru, nous avons entendu que tu es le Fils du Dieu vivant." Zot la mem? E zordi, pran li avek kouraz, pep de Die. Ena enn leker rekonesan, kontan zot Bondie, rekonet li la, to bizin li dan tou kiksoz. Lev de to lame, li beni. Mo pran lexanp, si enn kikenn abitie plante, kouma to zet sa lagrin la dan later, e li pouse. Me ziska lagrin la pouri, pa pouse. Me Die finn fer enn mirak la. To pran li, to zet li dan later, li pouse, rekonesan. Rekonesan. Frer, mo'nn gagn zis 10 000 roupi, to'nn gagn li. Li pou gonfle, li pou grandi li. Me rekonesan. Lerla li pou aplani tes voies, tes sentiers. E nou met sa bouldozer la devan nou. To kone to bouldozer, se kwa nou dir bouldozer? Se to rekonesans. Kouma to dir to rekonesans, se enn gro masinn ki pe mars devan twa. Li pe kraz partou, li pe ale. E zordi, pran li. Met li. To rekonesans. Nou dir Die mersi ce matin, dans le nom de Jésus-Christ. Papa, mo loue twa, Segner Die, mo glorifie twa, Papa. Mo dir twa mersi pou to bonte, to fidelite, Segner Die, Papa. Mo glorifie twa kar tu es l'Alpha, l'Omega. Ki mo kapav dir, sol? Ki mo kapav dir, sol, sol, sol? Yatashkela khadala ela bakababa. Segner, mo rekonesan, mo glorifie twa, Papa. Omilie kot lezot pa rekonesan, Segner Die, mwa, mo pou rekonesan parski to enn Die ki to merveye, to enn Die ki to eternel, to enn Die ki to admirab, to enn Die ki to formidab, Papa. Mo glorifie twa, aprann mwa a mieux te connaître, à t'aimer, Seigneur Dieu, dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Ki mo kapav dir? Pena enn parol pou mo exprime mo rekonesans. Mem si mo sante, kouma ou abitie. Mem san lafwi. Avek lafwa se matin, seki nou aprann, nou kapav lev nou lame la, nou dir, mo lev mo lame pou loue twa ankor enn fwa. Tou seki pe danse, aleluya, aleluya. Mo kone pa ase, me tou seki mo ena pou resevwar. Nek enn leker pou sant aleluya, aleluya. Segner, mo enn sel volonte, enn sel volonte. Lebra gran ouver, lebra gran ouver. Mo pou ador twa, mo pou ador twa. Mo mete Pou loue twa ankor enn fwa. Tou seki mo ena, Segner. Aleluya. Aleluya. Tou seki mo ena, Lerwa. Ek enn leker pou sante. Aleluya. Aleluya. Oh, mo nam, san okenn frayer, lev to lavwa. Kouma enn lion avek pwisans, mo ador twa, Segner. Oh, mo nam, oh, mo nam, san okenn frayer, lev to lavwa. Kouma enn lion avek pwisans, mo ador twa, Segner. Oh, mo nam, oh, mo nam, oh, mo nam, san okenn frayer, lev to lavwa. Kouma enn lion avek, mo ador twa, Segner. Mo lev mo lame, loue twa ankor enn fwa. Tou seki mo ena, Segner. Aleluya. Aleluya. Mo pa pas, me tou seki mo ena, Lerwa. Ek enn leker pou sante. Aleluya. Aleluya. Sokoria tarna ba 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 ba. Mersi, Papa. Se matin, nou gard nou lizie ferme avan ki nou pran le saint repas du Seigneur. Pouse par le Saint-Esprit, mo pou demann sa pep la fer kiksoz se matin. Mo kone ke boukou parmi nou, kan nou dir nou lev nou lame, nou lev li lamwatie. Se pa enn obligasion. Mo pou apel li dan laversion ki mo kapav dir nou fer enn ice breaking, nou kas sa. Amen. Seki mo pou demann zot, nou lev nou lame vremem lao. Amen. Nou lev li lao, mo pa pou obliz personn, mo pe gard mo lizie ferme. Me se enn kiksoz extrememan inportan an faver e an pwisans. Parski kan to lev to lame, li glorifie le nom de l'Eternel. Mo kone li lafin, tou seki mo ena pou enn lerwa, ek enn leker pou sant Aleluya, aleluya. Mo kone li pa ase, me tou seki mo ena pou enn lerwa, ek enn leker pou sant Aleluya, aleluya. Mo pou gard kelke segonn. Sakenn parmi zot remersie Bondie. Mo pou fote ant enn om de Die si mo pa montre zot sela. Mo ena enn pri kelkepar si mo pa montre zot ki bizin ouver labous, glorifie Bondie. Nou lev nou lame se matin, dir Bondie mersi, mersi pou to lavi. E ki se moman li kapav enn moman de louanz. Lev zot lavwa, ki nou kapav tann zot lavwa. Dir Bondie mersi. Mersi pou lavi, mersi pou mo fami, mersi pou kiksoz ki mo pa konpran, Papa. Mo remersie twa, Segner Die, pou lavi, pou mo lavi, pou mo travay, pou lev de Die, le minister to done. Segner, mersi pou ma fam, me zanfan, mo travay. Segner, mersi pou labondans, mersi pou legliz. Mersi, Segner Die, mo rekonesan twa ki finn done, Papa. Oh, mon nam, sant san okenn frayer, lev to lavwa kouma enn lion avek pwisans pou ador twa, Segner. Oh, mon nam, oh, mon nam, sant san okenn frayer, lev to lavwa kouma enn lion avek pwisans pou ador twa, Segner. Mo lev mo lame, loue twa ankor enn fwa. Tou seki mo ena, Segner. Aleluya. Mo kone pa ase, me tou seki mo ena pou enn lerwa. Wi, enn leker pou sant aleluya. Aleluya. Yoko da sanga raba ba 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 ba. Yo keselebeka ba ba ba, lietoloboko, stoloboko. Renew the mind, renew the heart, renew the spirit, renew the soul, renew the whole being of Christ. Galaba kababa stoloboko. Mo loue twa, Papa. Sika ba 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 ba. Nou prepar nou leker pou le saint repas du Seigneur.